Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, ketemu dengan saya lagi di channel saya. Semoga teman-teman sehat, saya pun sehat. Oke, kali ini saya mau berbagi tips cara menangani ayam ngorok. Kebetulan ayam saya ini ada satu yang ngorok, umur 3 bulan. Karena kalau ayam ngorok itu makannya lah, tapi pertumbuhannya agak normal teman-teman. Oke, jadi hari ini mau berbagi tips dan pengalaman yang saya praktekkan di kandang saya sendiri, di peternakan saya sendiri, seperti ini. Oke, yang pertama, seperti biasa, biasanya saya sebelum ngasih obat itu saya biasanya kalau ayam ngorok saya kasih ini. Video sudah ada yang sebelumnya, cara buatnya ini: daun pepaya sama bawang putih di blender ya, terus disaring, diambil airnya. Ini ngorok ya, sedikit ngorok ini. Terus korok dulu biar bersih, dahaknya biar hilang. Kalau sudah bersih, yang harus kita siapkan bawang putih sama tetraklor ya. Ini bawang putih sama tetraklor saja, tidak ada yang lain. Caranya begini teman-teman, kita geprek aja ya, alat seadanya ya. Bawang putih geprek, kasih separuh aja ya, soalnya ini kan ayam masih umur 3 bulan, masih kecil. Oke, setelah itu bawang putih dulu, setelah itu tetraklor 2 biji, kita buka. Kasih serbuknya saja ya. Nah, begini. Ini untuk ayam, mulai ayam usia 1 bulan sampai dewasa. Kalau umur 1 bulan itu cukup 1 tetraklor saja. Kalau sudah 3 bulan 2 tetraklor, 2 kali sehari ya. Tapi sebelum kita ngasih obat semua, utamakan ayam dipakani dulu. Setelah ayam dikasih makan kenyang, baru kita obati. Nah, terus kita taruh di dalam box, cuman pakan basah saja, jangan dikasih minum, cuman pakan basah, gitu aja. Itu insya Allah kalau memang ngoroknya parah, itu 3 hari insya Allah sembuh.
Yuk kita taruh dulu di dalam bong ya. Pakan basah, pur basah, pur. Oke teman-teman, tuh sedikit tip cara saya mengobati ayam yang sedang ngorok. Kalau teman-teman mau praktekkan, silahkan praktekkan. Insya Allah sembuh, insya Allah itu. Karena yang saya praktekkan, yang saya lakukan kalau ayam ngorok ya seperti ini, nggak ada yang lain. Oke, tuh sedikit tip dari saya, semoga bermanfaat bagi teman-teman sehobi, terutama yang peternak ya. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi.